Lugupeetud vaatajad, läinud suvel salvestasime 6 põgusat arutlust raamatu Elanikust kodanikuks ainetel. Lootuses, et tänu nendele mõtisklustele siin on põdusam lugeda ja kergem aru saada sellest, mis selles raamatus on. Ma tean väga hästi, et see kergete hulka see raamat ei kuulu ja niisama nagu mingit juturaamatut lugeda ei saa, mistõttu sellised mõtisklused kõige olulisemate teemade avamiseks võivad kasuks tulla. Ma ei ole kuhugi kindel, et peab seda jätkama, aga nende 6 arutluse põhjal on tulnud mulle palju kirju ja nende hulgas ka märkusi, et no, mida sa mõtled, et tuleks ikka jätkata ja edasi aidata süveneda. Lõppude lõpuks tõepoolest Eesti tulevik, nagu ka iga teise riigi tulevik, sõltub sellest, kas elanikkond võtab seda oma riiki väga tõsiselt ja aitab kaasa mõelda, kuidas elu korraldada, kuidas tõhusamalt tegutseda, kuidas efektiivsust suurendada, otstarbekust säilitada, kuidas intensiivsus oleks küllaldane ja nii edasi. Nii et ühest küljest valitsus tegutseb ja nii nagu oskab, teisest küljest rahvas peab seda ka ju toetama. No kõigepealt aru saama, mis on, mille tarbeks ja kas see ikkagi, mida tehakse, on otstarbekas ja küllalt efektiivne. Ühesõnaga, ei maksa lootma jääda, et Toompeal otsustatakse kõik ära ja teiste asi on ainult täita. Vaja on kasvada tasemele, kus me suudame ise orienteeruda oma peaga, suudame aru saada, mis on hästi ja seda toetada, mis on kehvasti. Ja siis kahjuks selgub, et seda, mis on halvasti, ei saa muuta. Ja pangame tähele, ma ei eksinud praegu. On täiesti veendunud, et materiaalses maailmas, no kui prillid on teise vale koha peal, no tõstan nad teise kohta, materiaalses või ainelises maailmas saab muuta. Noh, küll tõsi, mitte kõike, aga no siiski väga palju. Mittemateriaalses maailmas, vaimses, psüühilises, sotsiaalses, kultuurilises keskkonnas ei saa. Võimalik on muutuse esile kutsuda, kui me muudame tegureid. Tugevdame seda, mis on nõrgavõitu või puudub, lisame. Ja aga siis vähendame või kõrvaldame seda, mis takistab, ja aga siis peab teadma, millest sõltub see. Ja nüüd selle teadmise saavutamiseks, valmiduse saavutamiseks, noh, jätkame nüüd neid mõtisklusi. Täna võtame käsile otsustamise ja juhtimise, sealhulgas valitsemise, haldamise, sidustamise. Neid eesmärgistatud tegevusi on terve rida. Üks nende hulgas on juhtimine. Ja nüüd meil on väga oluline kuidagi täpsustada. Kes tahab nüüd kaasa mõelda, oma peaga edasi mõelda, see peaks esitama kõigepealt endale küsimuse, kuidas näha iseennast. Ja selleks, et ennast näha, eks ole, siis pead käsitlema ennast kui indiviidi, kui individuaalsust, kui isiksust, kui subjekti, kui rollide kogumit, ühiskonnaliiget, kultuuri esindajad. Nii kui me vaatepunkti muudame, otse kohe ka sisu muutub. Sellest me rääkisin paar sõna läinud suve saadetes. Aga praegu nüüd on tähtis fikseerida see, et me oleme kõik subjektid, aktiivne alge mingites protsessides. Ja kuidas teha niimoodi, et me tõepoolest nüüd suudaksime orienteeruda, me tahaksime ka ja tegelikult orienteerume. Kuidas fikseerida seisund, milles me praegu elame, keskkond, looduskeskkond, tehiskeskkond, füüsiline keskkond, mille inimesed moodustavad üksteise suhtes, vaimne, psüühiline, sotsiaalne keskkond, virtuaalne keskkond, ühesõnaga keskkond on süsteem, aga sellest peab orienteeruma. Kui ei orienteeru, no siis ei ole midagi teha ju. Aga nii siis fikseerime, seis on praegu selline. Ja nüüd on kujutlus sellest, kuidas peaks olema. Kuidas peaks olema Eesti Vabariigis anno 2024. Kuidas on teistes riikides, teiste rahvaste puhul. Ja meil on mingi kujutlus
ideaalist, optimaalsest, normatiivsest ja nüüd siis ka reaalselt. Tegelikult on nii, aga peaks olema naa. Kui me võrdleme vajalikku ja tegelikku, saame mingi vastuolu. Kõik, mis klapib, on hästi, aga mida suurem on erinevus, seda teravam on siis probleem, juhul kui meil ei ole ükskõik. Kui meil on aktiivne suhtumine sellesse vastuolusse. Ja vaata, need tuleb avastada. See tähendab, et kogu nende juhtimise, valitsemise, haldamise ja kõik eesmärgistatud tegevuste puhul on esimene asi fikseerida probleem ja seda on võimalik teha juhul, kui on teooria ehk mõttemudel. Mõttemudel staatikas, kus me leiame kõik olulised karakteristikud. Nende karakteristikute peal fikseerime, kuidas on ja loome kujutluse, kuidas peaks olema. Staatikas on nii, aga see sama asi dünaamikas, ajalises järgnevus olevate etappide ja üleminekute järjepidevas jadas on hoopis teine problemaatika. Staatikas on üks, dünaamikas on teine. Ja peab nüüd võtma, et me käsitleksime nii staatikas kui dünaamikas. Ükskõik mida, olgu see juhtimine, olgu see õpe, olgu see kas või praegune salvestuski, kui me käsitleme seda faktina, kes, millal, kus midagi siis tegi, mida tegi, fakt. Kui me käsitleme seda fenomenina, kõik olulised karakteristikud. Kui me käsitleme protsessina, siis on ajalises järgnevus olevad etapid. Niisiis me peame kogu aeg suutma endale aru anda ja tegelikult arvestama ka, et millegi nägemiseks tuleb leida alati küllalt palju vaatepunkte. Ühest vaatepunktist nähtud pilt võib küll õige olla, aga teisest vaatepunktist samast asjast on sootuks teistsugune pilt. Ja kolmandast vaatepunktist kolmas, neljas. Õigeid vaatepunkt on palju. Koolis on, ma arvan, see üks kõige rängemaid asju, et paljud arvavad nii nagu matemaatikas või keemias või füüsikas, et õige on üks vastus, kõik ülejäänud on valed. Järelikult, kui üks on õige, siis teised on valed. Äärmiselt halb arusaam ja ma ütlen paljudel puhkudel isegi täitsa ohtlik ja kahjulik arusaam. Õigeid on pea alati palju ja see tundub muidugi natuke metsike mõte neile, kes on kogu elu mõelnud teisiti, aga mis teha, tuleb üritada pingutada, et õnnestuks aru saada. Ja proovige ise modelleerida igasuguseid nähtusi kodus, tööl ja puhkehetkel ja vaadata, leida kõik olulised karakteristikud. Sõnale kõik on praegu 2 kriipsu alla. Ja et ei jätaks midagi olulist kahe sõna vahele. Vastasel juhul tulemus eksitav. Ja vaat järelikult, kui nüüd ilusti tõsisemalt, lausa veel tõsisemalt öelda, siis vaja on luua teooria. Kui teooriat ei ole, ehk mõttemudelit. Teooria ehk mõtteline mudel sellest, mida me käsitleme. Peas on meil mudelid ju, ega tegelikkus on väljaspool meid, see füüsiline tegelikkus. Aga nüüd nendele teooriatele tuginedes, muidugi keegi võib ju võtta ka kuskilt kirjandusest, uurige, laske AI-l teha, miks mitte, las ta leiab kõik olulised karakteristikud. Küsige veel järele, kas nüüd on ikka tõesti kõik, kas rohkem ei ole, oled sa kindel ja nii edasi. Aga kui on tõesti kõik olulised karakteristikud, siis saab alles edasi teha ja saame probleemi sõnastada ja nüüd alles on võimalik avastada, välja uurida, selgitada, miks on see vastuolu tekkinud, miks tegelikkus ei ole kooskõlas meie kujutlusega vajalikust. Ja vaata, kui me tahame muutusi esile kutsuda, siis me ei saa neid otse muuta, me saame võtta meetmeid nende tegurite muutmiseks. Ja see on see koht nüüd, mis paljusid takistab ja mõtteid on palju, aeg lendab, aga tulemusi ei ole. Tulemusi on väga vähe. Ühiskond see paigal sageli ja kodu ka ja piirkonnad ja valdkonnad ja nii edasi, ma ei hakka täpsustama. Nii, kui nüüd on põhjused leitud, alles nüüd tekib võimalus hakata mõtlema, looma otsuseid, mida siis teha nende põhjustega.
kõik, mis on hästi, number 1, me tuvastame, mis on hästi. Ja miks sellest peab alustama? Sellepärast, et kõike seda, mis on hästi, peab hoidma, tugevdama, kindlustama, süvendama, pingutama selleks, et kogemata keegi ei lõhuks seda ära. Et ise ei lõhuks ja teisele ei anna lõhkuda. Seda kõige number 1 küsimus on kõik see, mis on hästi, ükskõik mis valdkonnas. Ja seda peab hoidma. Teiseks avastame siis, mis on kehvasti ja sellest me nüüd rääkisime, leiame põhjused ja nüüd mõtleme, mis me põhjustega peale hakkame. Kolmandaks peab leidma, mis puudub, ehkki ammu peaks olema. No see tuleb luua, mitte seletada, et no vaata, kui paha ei ole. No tuleb teha siis, kui ei ole. Ja neljandaks leida ka see, mis on, aga ei tohiks olla. Ja sellest tuleb vabaneda. Niisiis kõik 4 punkti, mitte 1. Ja see jutt, et sa oled tegeleme puudustega, kõrvaldab puudusi ja see on selline algeline jutt, seda ei maksa ajada. Niisiis kõigepealt siis orienteerume, vaatame, mida peab hoidma, tugevdama, lisama ja millest on vaja vabaneda. Ja nüüd algab siis otsustamine. Võimalusi on alati palju, tuleb alternatiivid teha. Ühe variandil on ühed plussid ja teisel on teised plussid. Siin on miinused, seal on miinused. Mõni on alguses kohe väga hea ja nii edasi, aga mida aeg edasi, seda väiksemaks see efekt muutub ja üsna varsti võib pöörduda oma loojatele vastu, muutuda neile vaenulikuks jõuks ehk võõranduda. Ühiskonnas võib valitsus võõranduda, võib iga seadus võib võõranduda, töö võib võõranduda, kõik pöörduda oma loojate vastu, muutuda neile vaenulikuks jõuks. Inimesed võivad võõrduda üksteisest, võivad võõrduda tööst, õpingutest, kultuurist, ühiskonnast. Võõrdumine, võõrandumine, ühesõnaga neid seaduspärasusi on tarvis tunda ja raamatus elanikust kodanikuks on seda ka tegelikult käsitletud, nii et sealt võib leida see tegurid. Aga no ma lisan siia siiski veel ühe niisuguse detaili, te ei leia ühtegi otsust Toompealt, kus sotsiaalne problemaatika oleks lahti võetud, kus seda oleks arvestatud otsustamisel ja oleks arvestatud ka sotsiaalseid toimeid, sealhulgas sotsiaalseid tagajärgi. Nõutakse küll, et oleks mõjuanalüüs tehtud, aga selles arvestatakse siis mingi õiguslikke ja majanduslikke ja mõnikord ka ökoloogilisi ja niisuguseid külgi, aga sotsiaalne on käsitlemata ju. Ja seetõttu neid otsuseid ei saa rahuldavaks pidada. Aga mitte süsteemsed ja sellised viletsad otsused ei kaunista otsustajaid, ammugi mitte seda riiki, kus niisugune asi võimalik on ja kestvalt, pikalt, eks ole. Ja kus siis näiteks jutt, et mida siis teha, 3 teed on selle eelarve tasakaalustamisega. 1, tõsta makse, 2, lisada või teha kärpeid, kus vähegi saab ja 3, võtta laenu. Aga seda, et riiki efektiivsemaks muuta, otsustusprotsesse põhimõtteliselt täiustada ja see pole veel kõne all olnud. Ma arvan, et see ei ole väga hea. Nii et sellega me esimese arutluse lõpetame ja järgmises käsitleme juba otsustamist ennast. Tänan tähelepanu eest.